بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусалба вежарий, таханлера вай хьехам хир бу, иншааллахӀ, Махьди вар дуьйцуш, Ӏийса вар, Ӏалайхиссалам, церан дийцар дуьйцуш. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина дуккха а хьадисашкахь, بظهور رجل في آخر الزمان, тӀаьхьа йогӀуш цхьана заманахь цхьа стаг гучувер ву аьлла, من آل بيته, шен тӀаьхьенашла. يوافق اسمه اسم النبي صلى الله عليه وسلم. Шен цӀе санна цӀе хир ю цуьнан, яъни я Мухьаммад хир ю цу стеган цӀе, я Ахьмад хир ю цу стеган цӀе. Цуьнан ден цӀе, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, шен ден цӀе йолу цӀе хир ю, яъни Ӏабдуллах. يتولى إمرة المسلمين, бусалбачу нехан балхана Дала тӀехӀоттор ву иза. ويملك سبع سنين, 7 шарахь иштта паччахьалла дийр ду цо дуьнен чохь. Цуьнан заман чохь Ӏийса, Ӏийса ибн Марьям, Дела реза хуьлда царна, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа вогӀур ву, цунна тӀаьхьахӀоьттина цо ламаз дийр ду аьлла, иштта дехкина дийцарш ду. И веанчул тӀаьхьа латта нийсонах, бакъонах хьалдузур ду Махьди веанчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала цкъа а адамашна, умматана ца гина долу ниӀмат лур ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа болчу умматана ца гина ниӀмат цуьнан заманахь. Дала стигланашкара догӀанаш лур ду массо а заман, цуьнан заман чохь оьшуш-оьшучу хенахь, дуккха а дагардина ца валлал даьхнаш лур ду аьлла. ХӀара хьадисаш имамаш дуккха а дийцина, церан сахьихьаш чохь, суннаташ чохь, маӀажимаш, масанидаш олу цара оцу муснадаш, бохург ду шайн хьадисаш гулдина болу Ӏеламчу нехан Абу Дауд, Тирмизи, тӀаккха Ахьмад бин Хьанбал, Бухари, Муслим, церан жайнаш чохь дихкинарш уьш, сахьихь олу, Сахьихьул Бухари, Сахьихьул Муслим, вайн дуьйцуш ма-хаззара. Цу чохь дехкина долу хьадисашка хьожа дуккха а дехкина. Тахана доккха хир йолуш долу гӀалат, мушкила, проблема хӀун ю эр ду вай. Цхьаболу нах а хӀокху заман баьржина, Махьди хир вац, Махьди я вац, я веана дӀавахана, я Ӏийса вогӀур вац бохуш цхьа къамелаш даьржина. Амма и бидӀа адамаш шайгара юкъа а даьккхина, вай ма-аллара, и мантикъ ловзош болчу наха дукха. Мантикъ хӀун ю? Иза философия, цунах тера логика олий ваха ховший. Оцу гӀантах хьуна ваша ван гӀерташ, хьо вешан гӀант дан гӀерташ болчу наха хьевза а дой, шен гор тӀехь долуш долу хӀума хьийзадо цара. И Махьди вара, цхьа а шеко йоцуша, дуккха а хьадисаш ду цуьнгахь даьхкина, и Махьди вар, Ӏийса воссар хьадисаш 336 хьадис деана, Махьди вуьйцуш, Ӏийса пайхамар вар дуьйцуш. Мел элира вай? 336. Оьрсийн маттахь аьлча, 336 хьадис хуьлу. Махьди вар дуьйцуш, Ӏийса воссар дуьйцуш даьхкина ду и хьадисаш. Царах 130 хьадис сахьихь ду. 130 хьадис сахьихь деана оцу хьадисашна юкъахь. Ӏеламчу наха боху иза. Оцу 130 хьадисангахь ихтилаф ца хилла церан, сахьихь дац аьлла. Массара тӀечӀагӀдеш, сахьихь ду аьлла. ХӀеттехьа а цхьа нах карабо вайн тахана, Махьди вац, Ӏийса вуссур вац бохуш. Шавканичо, имам Шавкани, Дела реза хила царна, цо 50 хьадис далийна сахьихь долуш шен жайни чохь Махьди вуьйцуш. И Махьди вар сахьихь хилар дуьйцуш. Иштта Ӏабдуллах ибн МасӀуд, Ибн МасӀуд аьлча вевзаш ву вайна, Ӏабдулла бин МасӀуд, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хила цунна, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: لا تنقضي الدنيا حتى يملك العرب. ХӀара дуьне дӀадер долуш дац Ӏарбоша цхьа дола даллалц хӀокху дуьнен чохь, رجل من أهل بيتي, шен тӀаьхьенах волчу цхьана къонахчо, оцу Ӏарбошна тӀехь паччахьалла деш, яъни дуьненна паччахьалла деш, цуьнан цӀе шен йолу цӀе а йолуш. Ӏеламчу наха боху, я Ахьмад, я Мухьаммад хир ю цуьнан цӀе. Цуьнан ден цӀе Ӏабдуллах хир ю. رواه الترمذي وأبو داود. Тирмизичо, Абу Дауда далийна хьадис ду иза. ТӀаккха и хьадис сахьихь ду аьлла, Ӏеламчу наха сацийна ду, царах Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, тӀаккха Захабичо а, тӀаккха кхин а, вай заман хилла волчу Насируддин Албани, Дела реза хила царна, цара сацийна сахьихь долуш хьадис ду иза. Иштта Абу СаӀид ал-Худри волуш волу, Элчан, Ӏалайхиссалам, цхьана сахьабичо дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам: المهدي مني, и Махди шех ву, яъни шен тӀаьхьенах ву, ФатӀимат тӀаьхьенах хир ву иза, ФатӀимат кӀант Хьасан тӀаьхьенах. Оцу Хьасан тӀаьхьенах и Махди вогӀур ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнан куц дийцина Элчано, Ӏалайхиссалам. أجلى الجبهة, хьаьж доккха долуш хир ву иза, яъни ирча боху дац иза, боккха корта болуш, товш. Хаза бутт беха мара а болуш хир ву, яъни цунах лууш дерг Элчано, Ӏалайхиссалам, хаза куц долуш, хаза стаг хир ву иза. И Махди, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь дена, Умму Салама дийцина, Дела реза хила цунна, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш шена хезира аьлла. Пайхамар олуш хезира шена, боху Умму Саламас: المهدي من عترتي من ولد فاطمة. И Махди шен тӀаьхьенах хир ву ФатӀимат доьзалшлахь. Махди вар. Иштта хьадис ду Ӏелас дийцина, Дела реза хила цунна, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант волуш волу Ӏели. Элчан, Ӏалайхиссалам, йоӀ ФатӀимат цуьнгахь хилла, вайна вуьйцуш хеза волу Ӏела ву иза, Абу ТӀалиб кӀант. Цо дийцина хьадис ду, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: المهدي منا أهل البيت يصلحه الله في ليلة. Махди вай хӀусамехь вай тӀаьхьенах хир ву аьлла, яъни Ӏели тӀаьхьенах, Хьасан тӀаьхьенах хир ву иза. يصلحه الله في ليلة, цхьана буьйсанна АллахӀа кечвийр ву иза. Иза кхиболу нах санна хир волуш ву Махди. Цуьнан цӀе Махди хир яц ша винчу хенахь.